Алып кеме. Білесіңіз, біз үйленбей жүргенде. Армандаушы алып кеме мінгенге, Аллам қолдап міне бізге жол салып, сұлтырағыма орын толды. Есіңде ме, елестеп шарбақты, теңізбенен мұхит дедік жан жақты, қиялымыз біздің ғажап екен бұл, жылдарсы орын толған сияқты. Ал кеміш, Титаник деп көп көрген, мына кемен одан алып зор екен, Джек пен Роза болып соны көруші, махаббатты біліп өртенді. Көргінде жет, күн ұяқ батқанды, көк жиектен қызғылтаңды атқанды, алып кеме, шексіз мұхит жан жағым,